Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӗҫ укҫин парӑмӗ чакнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра шалу парӑмӗ 3 миллион ытла тенкӗ пӗчӗкленнӗ. Пирвайхи пулӑшу хӑвӑрт пултӑр. Вӑрнар районӗнчи Кивӗ Шуртан ялӗнче ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ алӑкӗсене уҫмалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе Тӗрев пукане театрне виҫӗ ҫӗнӗ спектакль кун ҫути кӑтартма май панӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра шалу парӑмӗ 3 миллион тенкӗ ытла чакнӑ. Раштавӑн пӗрремӗшӗ тӗлне тӑватӑ пӗрлешӳри 72 ҫын умӗнчи парӑм 4 миллион ытла тенкӗ шутланнӑ. Ӗҫ укҫипе ҫыхӑннӑ ыйтӑва правительство ҫуртӗнче ҫӗклерӗҫ. Ӗҫлекен ҫынна кашни уйӑхра икӗ хутчен шалу памалла. Анчах хӑш-пӗр предприяти-организаци ертӳҫисем ку тивӗҫе пурнӑҫламасӑр саккуна пӑсаҫҫӗ. Тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлеменнисен тӗлӗшпе йышӑнакан мерӑсем лару-тӑрӑва лайӑх енне улӑштарма пулӑшни куҫкӗрет. Кӑҫалхи ҫул пуҫламӑшӗпе танлаштарсан раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ӗҫ укҫи парӑмӗ 87% чакнӑ. Республикӑра ӗҫ укҫи мӗнле тӳленине вара куншӑн яваплисем ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. 738 ҫын умӗнчи 28 миллион тенкӗ парӑма тӳлесе татнӑ. Пӗлтӗрхи 11 уйӑхра, сӑмах май, 2149 ӗҫчен умӗнчи 37 миллион тенкӗлӗх шалу парӑмне парса татнӑ. Чӑваш Республикин патшалӑх ӗҫ инспекцийӗн ертӳҫи Алексей Метелкин каланӑ тӑрӑх, шалу тӳлес енӗпе ӗҫлев саккунӗсене пӑснӑшӑн должноҫри 61 ҫынна 29 юридици сӑпатне, 7 усламҫӑна штрафланӑ, 199 асӑрхаттару хатӗрленӗ. Тӑватӑ организаци ертӳҫи тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарас ыйтупа тухнӑ. Ларура 2023-2025 ҫулсем валли пӗрле канашласа ӗҫлеме виҫӗ енлӗ килӗшӳ ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ, Чӑваш Енри ӗҫ паракансен пӗрлӗхӗ тата Чӑваш Республикинчи Чӑваш Рессовпроф профсоюз организацийӗсен пӗрлӗхӗн социаллӑ ӗҫтешлӗхӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев каланӑ тӑрӑх, килӗшӳ экономикӑн пур тытӑмӑн аталанӑвӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юрий Марков. Чӑваш Енӗн Аслӑ судӗнче республикӑри тӳресен конференцийӗ икӗ куна пырать. Ҫак кунсенче унта квалификациллӗ коллегине суйламалла. Ҫавӑн пекех судьясене экзамен тыттаракан комиссин ҫӗнӗ йышне палӑртмалла. Вӗсем саккуна, чӑнлӑха тата тӗрӗслӗхе тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Пресс-конференцие пуҫтарӑннӑ судьясене республика ертӳҫи Олег Николаев саламларӗ. Палӑртнӑ професси пӗлтерӗшне, ҫак тытӑмра вӑй хуракансен яваплӑхне, ӗҫе тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫланине палӑртса хӑварчӗ вӑл. Ҫулталӑк вӗҫленсе пынӑ май, паллах, эсир хӑвӑр ӗҫе пӗтӗмлетсе тата малашлӑхи плансене паян ҫирӗплететӗр. Ҫавӑнпа та, тен, ҫак ҫулталӑк вӗҫленнӗ май сире саламлама та юрать паян, мӗншӗн тесессӗн ҫулталӑк ман шутпа питӗ йывӑр пулсан та эпир самаях нумай ҫитӗнӳсемпе вӗҫлесе пыратпӑр, малалла та питӗ хастаррӑн пӑхма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та сире ырлӑх-сывлӑх тата чунра юратупа, хастарлӑхпа ӗҫлеме сӗнетӗп. Чӑваш Республикин Аслӑ сучӗпе республика Правительстви, Патшалӑх Канашӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Саккун проекчӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ чухне шӑпах вӗсем сӗнӳ-канаш параҫҫӗ те. Халӑха пирвайхи пулӑшу паракан ҫуртсене юсасси е ҫӗнӗрен ҫӗклесси Чӑваш Енре туллин пурнӑҫланать. Кӗҫех Вӑрнар районӗнчи Кивӗ Шуртан ялӗнче те ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ алӑкӗсене уҫмалла. Сиплев ҫурчӗ халӑха йышӑнма хатӗр-и-ха? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫакна пӗлме ҫула тухрӗ. Ҫырмара вырнаҫнӑ ҫурт паян тискеррӗн те курӑнать. Юр лартнипе халь-халь ишӗлсе анма пултаракан тӑрӑ вӑйлӑ ҫиле тытса чарайман стенасем. Ку ӗнерхи фельдшерпа акушер пункчӗ. 1963 ҫулта хута янӑ ҫурт кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнчен халӑха йышӑнмасть. Сывлӑх хавшасан Туҫи Ҫармӑса е Вӑрнара ҫитмелле пулнӑ. Фельдшерский акушерский пункт питӗ кирлӗ. Ялта ҫынсем пур, ваттисем те, ачисем те. Ачисем те ҫуралаҫҫӗ, пӗчӗккисем пур. Эпир поселокран аякра пурӑнатпӑр, 25 ҫухрӑм. Пӗрмаях унта автобус та ҫӳремест, каймастпӑр. Ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пунктне «Сывлӑх сыхлавӗ» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хӑпартнӑ. Ӑна кӗске вӑхӑтра хута янӑ. Эпир ял халӑхӗшӗн те савӑнатпӑр питӗ. Ҫавӑн пек программа пурришӗн, ҫакӑн пек программа та малалла пыччӑр туса тата ытти ялсен те ҫакӑн пекех ҫакӑн пек ҫакӑн пек мӗнсем лайӑх ҫуртсем туса паччӑр. Максим Васильев фельдшер кунта кашни кун Вӑрнартан ҫӳрет. Ҫамрӑк ялти фельдшер программӑпа ӗҫе кӳлӗннӗ. Ҫынсене сиплекен ҫӗнӗ сывлату ҫурчӗпе кӑмӑллӑ пулнине пытармасть. Пулать ҫӗнӗ оборудовани, кардиографсам, отдельный комнатӑсам, ҫӗнӗ процедурный кабинет, ҫӗнӗ мебель. Кирлӗ хатӗр-хӗтӗре ҫак кунсенче кӳрсе килме палӑртаҫҫӗ. Раштав уйӑхӗн вӗҫӗнче Кивӗ Шуртан ялӗнче пурӑнакансем ҫӗнӗ сиплев ҫуртӗнче сывлӑхне тӗрӗслеттерме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов. Пуласлӑх ҫамрӑксенче. Ыранхи кун паян пуҫланать. Ҫакӑ пур тытӑма та пырса тивет. Вӑл шутра ӑслӑлӑха та. Чӑваш патшалӑх гуманитари наукисен институтӗнче ҫамрӑк ӑсчахсем Раҫҫей пуласлӑхӗ курав уҫӑлчӗ. Вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе республика ертӳлӗхӗ паллашрӗ. Купӑста пуҫтармалли пӗчӗк комбайн, йывӑҫ конструкцисене сыпӑнтармалли мелсем шкула кайма ҫул ҫитмен ачасен уйрӑм вӗренӳ моделӗ тата ытти те. Ҫамрӑк ӑсчахсем тӗрлӗ ҫӗнӗлӗх кӑтартрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кашни ҫамрӑк ӑсчахпа калаҫрӗ, тӗрлӗ ыйту пачӗ. Ҫитес 10 ҫул хушшинче пирӗн Раҫҫей Федераци Президенчӗ наука 10 ҫуллӑхӗ тесе палӑртнӑ. Ҫавна паллах пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май Раҫҫей Федераци правительстви енчен самаях тӗрлӗ енлӗ пулӑшусем пуласса эпир ӗненсе тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак пулӑшусене илес тесен паллах эпир хамӑр енсен хамӑр ӗҫе планласа ӑна питӗ хастаррӑн пурнӑҫа кӗртсе пымалли тӗллевсене палӑртса хумалла. Ҫавӑнпа та паян эпир ҫак ҫамрӑк тӗпчевҫӗсемпе пухӑнса ҫак тӗллевсене ман шутпа питӗ тарӑннӑн сӳтсе яврӑмӑр. Шухӑшласа кӑларнисем хут ҫинче кӑна пулмалла мар, вӗсене ӗҫе кӗртмелле, палӑртрӗ Олег Алексеевич. Ӗҫре усӑ курсан ҫитменлӗхсем палӑраҫҫӗ, эппин, вӗсене тӳрлетсе тата улӑштарма та пулать. Ку енпе тӗплӗнрех ӗҫлемеллине каларӗ республика ертӳҫи. Республикӑра нумай-нумай майсем пур. Ҫамрӑк учёнӑйсене кӑштах ӗнтӗ тытса пыма, ертсе пыма, грантсем урлӑ та, бюджет урлӑ тата ытти майпа та. Ӗлӗк ун пек самантсем пулман, ӗлӗк ун пек майсем пулман. Паллах ӗнтӗ, ку вӑл ман шутпа ҫамрӑк учёнӑйсен, тӗпчевҫӗсен яваплӑхне ӳстерет пӗр енчен, тепӗр енчен вӗсене те малашне тата лайӑх ӗҫлесе пыма май туса парать. Чӑваш Енре 150 ытла ҫамрӑк ӑсчах шутланать. Республика та, аслӑ шкулсем те вӗсене тӗрлӗ тӗревпе тивӗҫтереҫҫӗ. Тӗл пулура ӑслӑлӑх тӗнчинче палӑрнисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Цифра технологийӗсем кунран-кун аталанса пыраҫҫӗ. Вӗсем пирӗн пурнӑҫа хӑтлӑрах тунипе пӗрлех тӗрлӗ ӳнер тӗсне те ҫӗнӗлле кӑтартма май параҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ те самана таппипе пӗртан утма тӑрӑшать. Кӑҫал унта Ольга Тургай пьесипе хатӗрленӗ «Сан йыхравна эп илтрӗм» монодрама лартнӑ. Ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе сцена ҫине кӑларнӑ. Ҫакнашкал тӗрев пукане театрне 3 ҫӗнӗ спектакль кун ҫути кӑтартма май панӑ. Республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе сцена ҫине кӑларнӑ спектакльсем хӑйне евӗрлӗхӗпе палӑрса тӑраҫҫӗ. «Сказка о ежике волшебном лесе» спектакль ачасем валли пулсан, «Сан йыхравна эп илтрӗм» монодрамӑна вара ҫамрӑксемпе аслӑраххисене халалланӑ. Ӑна ҫӗнӗ технологисем пулӑшнипе хатӗрленӗ. Экран ҫинче те, артистсен тумтирӗ ҫинче те тӑтӑшах Афган вӑрҫипе ҫыхӑннӑ тӗссем тата сӑнӳкерчӗксем тухаҫҫӗ. Вӗсем ывӑлне ҫухатнӑ амӑшӗн сӑнарне, унӑн хуйхине куракансем патне ӗнентерӳллӗрех илсе ҫитерме май параҫҫӗ. Кун пек спектакльсем те кирлӗ пуль. Хӑш-пӗр чухне чуна тасатма, макӑрмашкӑн, куҫҫуль тухмашкӑн, куҫҫуле те кӑлармалла. Хам та вара ҫак спектакль хыҫҫӑн пӗр-ик-виҫ кун ҫавӑн пек ҫӳреп шутласа шухӑшлаттармалли спектакль. Цифра хатӗрӗсемпе усӑ курса лартнӑ спектакльсем республикӑра нумаях мар. Ҫапах вӗсен шутне ҫулсеренех ӳстерме тӗллев лартаҫҫӗ. Иммерсивный спектакль кӑтартма тӗрлӗ цифровой технологисем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Мӗнле каламалла, эпир хӑнӑхнӑ пукане театрӗ вӑл пуканесемпе выляса кӑтартнӑ спектакльсем, юмахсем тесе. Анчах та ҫак ҫӗнӗ технологисем пире май параҫҫӗ пӗчӗк ачасем валли анчах мар, аслисем валли те спектакльсем кӑтартма. Республика ертӳлӗхӗ пукане театрне кӑҫал 1 миллион тенкӗ грантпа хавхалантарнӑ. Ҫак тӗрев пӗлтерӗшӗ пысӑк. Ӑна артистсем ҫеҫ мар, куракансем те ҫӗнӗлле лартнӑ спектакльпе хак пама ӗлкӗрӗ. Спектакле питӗ килӗшрӗ. Ытларах ҫавӑн пеккисем кӑтартсассӑн эпир тата ытларах савӑнмалла. Пукане театрӗн артисчӗсем кӑҫал «Сӑр чикки» проекта пурнӑҫлама та хутшӑннӑ. Хастар ӗҫшӗн тав туса вӗсене Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен тата архив ӗҫӗсен министрӗ Светлана Каликова асӑну медалӗсемпе чысларӗ. Малашне те хавхаланупа ӗҫлесе ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юлия Дюкова, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.